Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali hadir untuk Anda channel Bunda Hamla. Dan untuk edisi kali ini kami akan membagikan tentang manfaat tanaman herbal yaitu tapak liman untuk menyembuhkan penyakit batuk. Namun sebelumnya terlebih dahulu saya ingin menyapa para sahabat-sahabat setia saya. Halo, bagaimana kabar Anda pada hari ini? Saya harap hari ini Anda selalu sehat serta selalu dilimpahi rezeki yang banyak dan berkah. Dan untuk Anda yang mungkin baru saja bergabung dengan channel kami, saya minta dukungannya agar channel ini dapat terus berkembang. Caranya sangat mudah, Anda cukup menekan tombol subscribe serta tombol lonceng sampai terlihat seperti berdering, maka Anda pasti akan selalu mendapatkan notifikasi video-video terbaru dan menarik dari channel kami. Sahabat YouTube, saat Anda terserang batuk, tentu saja ini sangat mengganggu terutama aktivitas Anda sehari-hari ataupun mungkin akan mengganggu istirahat Anda. Batuk biasanya ada yang berdahak dan juga ada yang terasa gatal di tenggorokan. Nah, rasa gatal itu menyebabkan kita ada keinginan untuk batuk-batuk, demikian untuk menyembuhkan gatal yang di tenggorokan kita. Jika Anda mengalami penyakit batuk, berdahak, dan gatal di tenggorokan, Anda tidak perlu risau dan mencari obat-obatan yang tentu saja tidak baik jika dikonsumsi secara terus-menerus. Anda cukup memanfaatkan bahan-bahan herbal yang bisa kita temukan di sekitar kita, yaitu dengan menggunakan daun tapak liman. Seperti ini bentuknya. Daun tapak liman ini sangat berkhasiat sekali untuk menyembuhkan batuk, karena daun tapak liman ini mengandung zat antiinflamasi, yaitu membantu memberikan rasa lega di tenggorokan dan meredakan batuk yang disebabkan oleh rasa gatal di tenggorokan. Sedangkan cara mengolahnya pun sangat mudah. Ambil saja satu batang tapak liman, atau ini ada 5 lembar daun tapak liman. Kemudian Anda juga bisa siapkan jahe sebesar 1 ruas jari seperti ini yang sudah Anda cuci bersih. Kemudian Anda geprek seperti ini. Lalu kemudian kedua bahan ini Anda rebus dalam 2 gelas air dan biarkan airnya menyusut sampai tersisa hanya tinggal 1 gelas saja. Nah sahabat, ini yang sudah direbus sekian lama dan tersisa hanya tinggal 1 gelas saja. Kemudian jangan lupa untuk disaring sebelum diminum dan tempatkan dalam wadah yang bersih. Kemudian untuk menambah cita rasa dan juga menambah khasiat, Anda juga bisa menambahkan madu saset atau madu murni, dan banyaknya pun tergantung selera Anda. Minum ramuan ini 3 kali dalam 1 hari, dan untuk sekali minumnya cukup 1 gelas saja. Dan insya Allah jika Anda rutin meminum ramuan ini, batuk yang Anda derita dan juga gatal di tenggorokan Anda akan segera sembuh. Oke sahabat, sampai di sini dulu info yang bisa saya berikan untuk Anda tentang obat herbal untuk batuk. Semoga ini berguna untuk Anda dan selamat mencoba di rumah. Jangan lupa untuk menekan tombol like-nya jika Anda menyukai video ini, atau Anda juga bisa share video ini pada semua teman dan juga kerabat-kerabat Anda. Akhir kata, saya ucapkan terima kasih banyak atas segala perhatian dan juga dukungan Anda. Kita berjumpa kembali pada video-video selanjutnya yang tentunya lebih menarik dan lebih informatif. Terima kasih. Sampai jumpa dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.